Opaite mba'e ñambosako'íva vy'apópe mborayhu apytépe niko ogueru Tupã jehovasa ha osẽ porã katuete. Toda acción realizada con amor, con entusiasmo, atrae prosperidad, abundancia y bendición de Dios. Aníke lo mitã jaku'ete ipytyryrýpe ha tovasa'íme ñambosako'i ñane rembiapo. Akóinte ñande retia'eva'erã jahayhuva'erã opaite mba'e jajapóva. Consulta og̃uahẽva'ekue ko'ã árape ñeporandu ojejapova'ekue. Jey ha jevy. Mba'épepa ko'ã ñe'ẽnguéra ojoavy ojuhegui? Ñañepyrũta ipóramo, upe mboyvemínte poromopepirũ ikatu hag̃uáicha peju che rapykuéri, pembohasa ko'ã ta'angamýi ambue tapicha guarani ñe'ẽ rayhuhárape ha oñondive ñamombarete jahávo ñane ñe'ẽ ñemyasãi. Aguyje peẽme. Ñañepyrũ. Mba'épa he'ise jey? Ñamoñe'ẽasávo castellano-me ja'ekuaa he'iseha de nuevo, nuevamente, otra vez. Ja'ekuaa ñamohu'ãvo jey ha'eha acción y efecto de repetir. Aju jey, vine de nuevo, vine otra vez. Jevy, mba'épa he'ise jevy? Jevy he'ise retornar, desandar, desandar, volver del camino ya avanzado, ya transitado. Sapy'ánte jaje'óima ñaĩna ha ñanderesarái mbora'e ñande kuatiágui ha jajevy ipíari. Eipórõ, jevy he'ise retornar, desandar, volver del camino ya avanzado. Oime poko hesakã peẽme. Pejemíkena chéve, pechemomarandumíkena, pehai peje chéve hesakãpa, nahesakãipa, mamóguipa che recha, ha vokóinte, jajoecha jeýta. Aguyje.